Chini tiprasa dofa tiprasa bosongrok sino hawa phano siseng belai tong kesa bo tonglajak oba hakino seng tiprasa bo nasik manlaya oba hayang layo hakino tini hor thangnayo honni hordi borom khana takuk biswa debbromani phalnok haike bini dukano sabojari soksai kalangkha bini kamingkha Nondolal kami Pekwar Jola Edisi Village Sipahi Jola District bini o phalnok khamani khobor manai haike khanawoi tipramo thani takhok apon tei takhok rakesh naina thanglakya phaidi sungbo nainai lene lukusong belena hamai maya pharo tini nai jana takhok tai buk sono belena kha khamani tini singora Pekwar Jola kamio kaisa mia horn thanayo joro kaisa pating gana tini phungo sing kok man logo no sing ang rakesh sing khasigi pheleke mansa tamu kha sing naina bagi nai or sing phai samang kha je sing go takhok bishoni bini phalnok mia horni damni do herong no tu em dogong khana bo je kokto mamani hanbana biso ingja joro khami thangka khami bo je pro khasi phaga abono buthanan matan kike abo already no khamu thapla jai thangka ajoro bin nok buisa hasal ba musung obon lokoro sana musung je bini o kema kotor phalnok kema hating thing bini o phalnok boino bini nufung omon depend khlai tong mani ge bini oro sing phai khana ka je bini mane khani beba no bebo khobuinai wal leg ni saka bini pating khani sing khana ka han bagino sing tipramo thanengi sing phai ka bobo galani mo thangnei sing bono guarantee rimi atang ka sing bono asano kha methebi kalano musung je sing mansak sing sobane chaitok nai tai sing buba garabe personal sing bini obon ti sing kok khrainai abono kali bang sin haste hapang no koinai tamni himba singlai enjoy just korok cha sin kunu gri phan basa kri khuba sing lockdown mansa sing subai tongla hanse haipeno sing mansa sing suban haipeno ang gobeno koina musung je hatingo sin takho bisho bo koikha je pisa gobeno bo naikon thung obana thung sing bo gobeno me thangma lai nai sin sarga sing kok salai nai je om hai so rakas ki kok salai awabno belakno kha khamani tini sing anga sisidan anga obai kok to mamanka isho ni je phalno belakno tamsanai kahambino phalno bebang ma goroni ya nang mani kene yo tabu dial galo lockdown ni joro o ri jong mani tamale bebak mui ketang mini mui ham ini bodor bod bini o phalno ko man thui jong mani tabu ka saiman ya lukorong no bo sing man se bin khabai ke subai jong omonang jotono gobno musung tamo chikon thung phalnok tam kotor phalnok thung tamo jepru bial kalayo jepru jungal kalayo apru singkisa bisa subana nang lukorong no bo belai puya jepru changpru ang apru no ka belai kisisa ke changman bo mane mungsa potsa porne ke changman tabu bini phalnok bini o ajimung bai bini sak tharma bai kolom tikhlema bai ke bo bini phalnok no kotor khalai tisamani tabu bo ajini sana ni jora omha jora bini tabu mungsa pun krika bela ogni mungke tomka Bisod nini kamini mungke an kamin mungke ko Nondolar para bahi bai ke opati mungka opa ni bung to ang bo saimanli ang je khor mamani kanke duita somoyo horni duita somoyo khobor manai thaimani ekdom khami paijagos nuk phaisu bisu rog nini or thangkana rang puisar photi ene anobo thangkana joto mani khamani bai joto mari kuma bai 1,30,000-35,000 rong thangkana bisuk salangkani nobo bisuk talangkani no duga anobo prai 1 bosor nongkha semono tabung somoyo romani tini sujora sopaja phalno ko tam thongmani nini halnogo tongmani fridge ko ek sapta sakai ko fridge ka taltu mani tai fan bu duita tongo uklogo to ang tok ni ustor khaijak tok to thangka 200 kg moton hai thang paikha bas kango hangke ang tok phalmani pore oro hangke to an logini borok na asuk rumanta bebang man bebak man thokan dot ni thok khandi nung ko muisa jangai thok tok tei rok bebang tongbai dal lok tamani khaka tamani ne tamkini nobo hayang kana nang horo oro mumbatim bising kalang khabani ni tok sok mani a hor bai jana ka yang pherang karan rok bai jang kana tamani wansu na ang to abo to asuk wansu mali abo pherang bai bo ni maya je khlai klang mani a phai ing thotok wansu jata ni no karan to tongmani কারেন্ট টং টং ফেন একদম
খলক জাগাবা আং একদম সেরাই সেরাই কোনো কয়া একদম খলক ইকলাং মানে ফরমান নতং আন লগিন বড় তং আং সাইসুন কিলা আন মিস্টেক নুং থাকামো তাই আন লগিন বড় তং খলক মানে একদম ফরমান তং তা আं কাম কেন সোंनाय के आं बुलुं खा नोंलाय बाहाय एकदम खलक इकलां जाक दाबो नोंथांमोन मुंसासु सुबासु नांगौ गांके सरकारनि थानि ताम नोंसान आं सरकारनि थानि साना मुतुमान कानि जे खति पुरन मा खांके भा बेलाइन चाखा माहाय आं तेवसा दुगान हाय पुलियान थेगे दिसे दालां मा फिगाम